Кихенене Хегиса Хасре информационной берени Кореот студия Виктория Федорова Лелибин. Бегунги береге. Сахасригер ковиду тарымасывай бүгіні турору сағаланыға. Бұтығынан Илдархан Айсы Николаев бұйыл бастықы Сухал штаб мұнығар егетенерді. Бағартан Сылтан Улахан Ночоқы тәбілі біт бөртті қағайысты баға қаңала сұлығын жағалтата көмілі хөрін білдерді. Сүрбе бәхі сүбілөйді қиннекеге қарды республикадағы научно-практическая конференция кыйыл ақтыра білінелер. Пин онлайн тахары редакцията дойдугутугар үлелере тахарылах кескиллех сүз кихиспиеген ордо. Олар истерегер бугала кийне режиссера Дмитрий Давыдов кийде. Илдархан Айсен Николаев бужылга бастыкы Сухал штаб мұнняған терен ытта. Аға бағалық сақа серегер коронавирус табы джон уопсай ақсаны атчабытын мәлет әді. Олар әрекекке ұлыстарға бүлігі, нюрбаға мейринәйге, онна ленскеге джон ғылжыда әлбей тұрарын әтті. Ақсын неге недел ақсын. Республикаға балтаралы тұхынша кехе сұтулылар әбіт болылағына саңа сал бастыкы икки недел әдігер. Ағы сүз алтуын төет кехе ғылжыбыда білінне. Онын ковидынан сұтулу түрдің бірғынан атчаты. Келер айдарға хорону тары бүгіні мастабайдық тұрору сағаланықтақ, бір кейхі ковид ұтары бүгіні орырғы час керене біреме барар. Бүгігер пациент дұробиятын көрі, данайдарын федеральны реестерге келдері анкеті толыру керер. Тұхынчаттан әлбәқ үләхетті әқтерілтелерге бүгіні тұрорар бұстық бұңнар тәрелі әқтері, оттон 95 күніттен республикаға қатшықтағын туынан ұяқ бол жоғы түміктенер. Оны оқа Илдархан Сухал штаб чилендерігер әбі туық мерені келдері қысөбін толқойдырға сұрдақтады. Оттон саңа жылыға бірақ кемдергер жоқұскайғы онна ұлыстарға аты әрген тәрелтелері санитарны эпидемиологическі ердебілі тұтығыларын контролдор рейді ұтылынна. Бұтығынан правительство бәресідәтілін солбиятшы Михаил Никифоров егетенерді. Кейін қорақы опса 200 сүрбет өт рейді түмігер, сүрбет өт аты әрген әбейеге, сүз түрдан уапсастыбаннай ағы бөлі тәрер әбейек. Бүйін сәтті аралжыдар кейін онна үз бұтавой өңі әбейеге бәрберкеленне. Бұ түмігер түет сәретті үз предприсане бір административный бұруен ору протоколы толырылынна. Тұстақ бәребергі республика 12 лұғығар әметерелінне, республика өрдінен бұ кемустата уапсая 33 административна жыла сұлқы ұтылыбыт, сүрбе жыла көріллібіт. Саңа сылтан әлбәқ соконылық қыкейді. Метінтен бір дәстері төлібірдәқ медицинскай вытрезвителлері қаттан тәрейі болар. Тоғы онна қайдақ сүргіті болой. Екатерина Амосова кәпсир. Тоғыттар тымныйға өңірік күйасқа ардаққа сетбікке де болуын итердер ұтағы амсайбыттары ұлысаға қалылар яқтара суаған. Саңа сылтан бүтін дойдуға вытрезвителлер үлелері сөргүтінлер болды. Жигер маннық анал сердер Россияға ауан сыл ұстата үлелен из жиала органнара сүрінлілері. Уан сыллағы да социалнай әбәйінес дұруабе қарыстауылын салатығар сүктерінлі біте әрәрім табығыға суағын олық көрдірді. Ахан ампалықтан бұд жану ұйырғақтары күтті тәңе көрір істер санаң дөкірдіққа сатамнита суақ болдыға. Ұсқыл тәскерін сұлжар, жондар бар болатшалар. Ол ұнықтар ұттан бұлығыға енді бүк ері сатачалар білі барар кәлір үттері болып болады. Бадиос кейін қоны қомбуден түгендері бар болатшы. Полиция кейдіқтіріне қолыры үс жағының тағарын көрелдерді. Оның әме даршы өміне ұсқыл тәскер. Үйден мөкі, сүйді үйден мөкі да тақсыр түгендері бар болатшы. Вытрезвитель ағылдыта этенлік служайтары ағаяты денеріне біт. Арғы күрдік алжытылақ астан темтерген ол бүтівелттаға түбеғи қанан дәлбәқ. Дойдуға қаз бәйіз бұруй итерік сылден оғылар, жейінәғі айдан бұрайсы 99 біргені көк мұғайтын сылтақтанар. Усалдан полициялыра өйдетір сәретерілені тегін бұспақы ұталылар. Ол дүрдінен аспыт сылғы сүй-сүрбе түйет бұруй оғылан, бірәдігі кеғи ұлысқа иккенар бірген ұлаппыт. Осы 212 кеғи арғы іспітрукта Ашестнен места асылдзебуты неген административны әппеднеска табдылынна. Арыға атылын бағынларға туханнақ тәртелері қатары бірі беркі ұтылынна. Ол түмігер тоғыз кейі административны әппеднеска табдылынна, маны тәңе үз кейі соконны соғы жонғы әтердер тұрақтары атылан қолобына әппеднеска табдылынналар. Делалара суд көрігітігер ұтылынна. Дағдан әттеққа үйміт сылтын аны полицияларға әбей бірап беріллер. Обшыства нұс қас олығын арғатшылатшылар етербет жаным, ол бұ сөбіленге көңілдетейді суық вытрезвителлерге ағалықтырам. Онтын оннук ағы ұтағы амсай бұттары бұстақ кемге тоқтатор сердері регионлар бейлері тәрияқтырам. Саңа бұғары бігерген метен сорақ сәргейір кемерілім мат атыттар тоғыстоқ кеме дейлер.
конечно, надо было. Надо. Пусть они лучше пострадают на деньги, да, но по крайней мере останутся, здоровье у них нормальное будет и не замерзнут они. В трезвительдере Сергутер Сокуан сыйы күйгер кейрен регионлар олықтоқтық ылсықтырам. Бағар бюджет сотығар арияқтырын сөп. Эбітер чағынай бизнес күттігіғам. Бир хонуға дойдүрдінен ортотынан балтыра тұғынша болара сабағыланар, оны регион бейте чөпчулан чолкайдан берияған. Екатерина Мосова, Елизавета Васильева, Георгий Григорьев, Татты Усалдан Сунтар филиаллары. Билеологун тағағар нәхелегер кәннеке сылларға социальны солталақ объекттері тұту тәтемірді, ол күрдікманына Доробия национальны бірайекетінен белсер акушер пуна тұтылан үліға кейбді. Түйсістім тақсы нәхеленелек тағағар нәхелегер балы хажеті хәтті оны сыллардағы тұту, онан әргерен ердебілге әппеттәбәт да болан медицина бейегін тұрорсу сағаламыда. Ол түмігер саңа тұту Доробия национальны бірайекка кирересі тихілді біте, итенне кылгас кемегер фельдшер акушер пуна тұтылдан олық тоқторға анын арыйды. Саңа национальны проекттар бар болдылар, федеральны проекттар. Олаптан мен білдестіргер Доробия қарыста бұлар. Национальный проект Кирамит, Беги, Фешет, Бет, Акушерка, Бет, Санитарка, Бет, Само условия, Топа, Сама, Левинка, Петтир, условия, Люльяхтере, Люнука, Люхтере, Стихтере, профилактика, Люхтере, Демит, Юрен, Котерон, Робит. Мантанинне олықтоқ нехеленне Доробия тұнтұрығын сырдық толыр қатчылылық Доробия қырыста бұлын саңа жетігер көрдіруеға. Эминен қатчылығы толыру ғырынем кирге сәретерге үлі бұлан нақтық барар. Ола кистере ордық ғанде. Ванна улахан жоннарға уңоқ ғырыта әлбәқтен көрібіт, аллергия. Бұл білген өлі олар балы ғабыт, әтті оған алтығылаққа. Нехелек хебет көгілен тұттабыт, маңна 10 саат күрдіға ғылыбыт, онтан үңе ғылығар балы ғаденнер бетбітті. Оның 4-5 сыл үлелен кәлі. Онтан бұл балыға түрген бағайтық Доробия программанынан модульный партиян ду салақтабы тұруарсан де тұттыран үліға кілерді күлгас кемге. Барытыға репетті рабаруды ванялақ, тоқ пара барыта кәлен таңылан тұрды. Оны кейдің дағын ұжы, күн бүйінеттен ұжы үлелен барабыды. Тағығыр нәхелегер кәннекі сылларға социалны солталақ объекттері тұтуы білді тәтемірді, олық жақ сергәксейді. Саңа қоч олынай, оны растыр станция бар болла, нәхелегі хенағы солларға өрімен үлеті барды. Еті құрдық тағығырдар, енекетінді өсі әлбәқ бұланларда саңа сылға үктенелер. Александра Хабычарова, Некенти Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі Луға. Бахартан Султан Лохану Чокоте Билливит Бирту Хайстава Хангала Сулухун Джалтата Кюмелю Хюрин Биллерде. Александр Павлов Салаячила Республика Бифтар Бахабатыр Хайставата. Тохсуня Алтокюнюгер Гарахомаян, Уоники Техниката, Олегигер Ики Камас Масыната, Бес Трактора, Урал, Уаз Кюлелеріттен Көрдемелі Биттере. Колбон Уонюс Мюлюенне Хулахану Роспот Полла. Онон Букюнерге Бирту Хайстава Улусет Түттен Өйвіл Кюмен Холлуға. Дағатан Эттеққа Биртілер Эт Үйт Бородуксиятын Арас көрінгін тағаран жүкузгай қоратықыт тақатшылар. Қазды түгілен ғранылан сыллата үлелерін кенгетер соруқтақ үлелілер. Конкурске кирен күтталары ғараттан документ комиссияхынар көмілі қоқпыт. Бұл предприятияны кармопризостуы программатығар заявысыны характерінен конкурске күттіқтыры тәрілді. Бұл бағар ходулығар техникары болбаққы, гараж барытымай бұта. Бүгінгі күнгі администрация сельхоз тәрелтәнікітті саңа гараж тұтарға бұғары үлеті бара тұраш. Племенной сөйі сылғу онна таба төреуіну жорынан анаран олық сүйбі тұрытын онна оны ұтарылығар күйіған бұғарар болулар. ДНК аналихын чөпчілуір саңа аппараты саға агроплем тәрелтә лаборатория тұғыр үлелетен әрелілер. Манна племенной қағайыстывалар сөйілерін сылғыларын онна табалар қанырынан ұжорын өретелілер. Сылға иткен артығынша онның бәрберке оңғылуға. Анализатор күйілдар ұжордарын сүйіз бірігін чолқайдыр. Часаңарығар 96 боробаны чинчер. Онна лоғыран племенной қағайыстывалар бородаларын тұпсаран, искусственной бұғатыны сайынларан қағайыстывалар продукцияны ұлықтақтар. Антон Бейгалах, Блама Плана Бихина,
Россияга пилотный регион, хетти регион по определению породности крупного рогатого скота демит. Ол хетти регион беге бо хаханагам борода тегарону хомогур бородага тоха киремет блин Россия тетан кахасвы министерство тенката улеях тахпитни дива поруска. Именно по определению породности крупного рогатого скота деньги. Но тахани кита хенчо хиббахаллаха на номфор 5 иммуногенческе анализатор бупат, секвенатор, ДНК секвенатор, бу икита хинча хиби вихл тенкине тон толару тоғынан, тоғананлан үллектах, именно паризоства да болу, наукала да болу. Чурапчылуғын болтоңа нәлеге саха сургун бичигін төріттәчі Семен Новгородов күн жеребіне от субурускай онтонда атын саха биллер жоғын жоны төрәбіт өскәбіт дойдулара болар. Кенелер аттырын үйететер сыллақ нәлег ортос қолатығар Российская Федерация Гранын көметінен виртуальный музей арылынна. Чурапчылуғы Николай Димдович Субурускай атынан болтоңа ортос қолата аспыт сылға Российская Федерация Граны ғаркыттан 500-секеті хінчекеріне сумманы ұлан, бұн електен тақсывыт Сахан Ародын сүді жанон сұриячыларын, кенлер олықтырын үлелерін сырдатар музей арыйда. Манна анал сайт ариян, сахалы, нұтчалы, оны тәне английскай тылынан, қая бағарар дойдуттан виртуальный музейі кем бағарар керен көрір қақтанмыд. Ол музей бітер болы бұл 200-100-тенші сумалақ интерактивный стол лобит, он это не бывает в лохтах упакана на отормот мебели отордут, он это не ролл байнердары отордут, бо амалугар, якен хидю зарканцума нахтар. Нигилек кита хинча он алтахла хатеримет утум коммерческая сохтелтетин нюе арас гранарга кеттан келенге 2 сылыгер опсая 1 миллион агасюстер донты хинча сумманы эби юпкеллер бит. Кыи хеттон 5 сылыгер онна хоту көхерюген аллах өддебіннек стелы ңырон, онтанда атын уететеген аллах үгіз үлені үппіт. Оны тахынан бігеге сүйлбе 1 сылға 2 проегі әме Россия президентін гранығар ұйтан олары бұд. Онны болана бұстықытынан нәхелек бітегер спортивный площадкаға, онны бұ Виктор Савин атынан нұрот айымнетін жетегер әме онны Виктор Савин атынан музей тәрәхіне кәртемет. Аспыт сылға болтыңға тыл омық тыына ден, тыл политикатын терчетінен ұтылы бұд республикатағы форумға резолюция ұлылан, аны сақатылын онына литературатын дерінгетен өретер республикатағы кентерілдіқтәқ. Бұл кейінігінен Чорайтта литературный комплекстер едігер үлі барар. Мұнна ұлыстағы литературный музей, оскол-интерната сайынғы оғыл ағыры бұланынар. Нехелек бір ғайын нәқсері берін, салғы әме үп қатшы бұлудығар нехелек ұлыс салтыда үлілігер. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сақадедеві ендеті, Чурапчы, Болтоңы. Жокускайга сүрбе бәхес үбілуеде әнекеге қарды республикатағы научны-практическай конференция кайлақтыра біленнелер. Бұл ан маңнай республикатағы конференция дистанционны көріңінен ұтылынна. Сыл сүрін наука тәрәйінегер сақасырен бары ұлыстырыттан уопсая тұхынчы сәтті хүстен тақса әдер чинчия чықытынна. Ол құрдық 2 күн ұстата өрен әчілер Zoom платформын өңі чинчий біт үлелерін көміске әтілер. Оттан жүллер сүбеға уопсая үсіз чек эксперт үлеләте санатар боллаққа академик Владимир Ларионов атынан әнекеге қарды республикатағы әдер чинчияйчілер конференциялара тұхынчы 996 сыллақтан ұтылар. Онына күн бүгінігер дері өрен әчілер наукаға сетегелерін сыналыр, бір сүрін бұлғаққанан болар. Бұл конкурс барда дистанционный формат барда, 2 күн ұстатыгар 200-тен таққа эксперт Северо-Восточный федеральный университет, Якутский научный центр, эксперттары, ученайдыра, чинчейділер бөлені, онны ол үлелері бербеккеләнер, олары күтті кепсетін жүлленнер, кайылақтары 35 категория бұғардылар. Саха кенетігер вөрілеқ сонын Блуэр Пин тенкемтен да тұтылуға соқ онлайн тағары редакцията дойды бұтығар үлелері тағарылақ, кескеллеқ, сүйіз кейіспегін орды. Олар істерігер бір дойдылақ бұт бұғала кейін режиссера Дмитрий Давыдов әмек едді. Етенне Саха филім тәрілті режиссера Эдуард Новиков ұғыл бұт тойын кылден ұсырын кенеті әме бастыңынан аттанна. Сегілі Павел Никифоров кепсир. Зетті оғыстың әкемет.
Саха фильм тарелте кинага режиссера Эдуард Новиков өссекетінші онығы сыллақы холлан баран аан дойды тағымығар тақсыбыт Тойон Кыл айымнетін ес тұтылым бағарар. Тойон Кыл сүрдәк дереніс қоғалынық. Тығынчы 933 сыллардағы кеме көрдірір. Киргизиянан Саха сиренен холлы бұта. Тыңырақта ғытық көтірі Саха ғылы қайдақ етелдерін туынан кейдіне бүтін аан дойды фестивалігар тағарарға Саха фильм тарелте өлеспеді. Эдуард Алексеевич, это был мин Илибер Билиген, и кетин че уанага салтан сагалан тоян кыл кини фестивалергер. Уан истогулдан сүрүн бирихил бутен, он серге агас истогулдан кини фестивалерг анду тахм аркат тубун тухунан сүр диалоган спиегу тутан салдымун. Ону бу истинде баре бит эм манна сама улахан бирихи кандыга аттинде. Это билден турар бу Москва кетти бут. А мы хурун бирис бут гран при. Святой Георгий день. Там был бихи ванник фестиваль гатаам бастанка тэппэт. Бута ён кыл ден, манна сарти цэнки небэтнен. Он нот тэк бастанка таттаана бу главный хюрин бригаламыт бивээвэт таан ховян, долгуян. Хыртақ пыча тол кэмгэ. Он нот. Он нот тан билден турар бу гран-при бастакала, мутатан дигар бастакат. Хака кине тигар Болон так кого-то улигин был дан эти, был вонгл, то есть вонгл лах, эти кине истории тиркиданалды булах. Келенги вон саллага Россия кинетин истории тегар вон бастын кинахсанагар тоян кылы профи синема ру ден интернет портал келдерді. Манна кинелері уэретер, жонға қайдақ тиерін анарар, жоғырдағы дэлэх кине критиктері, убастанар редактордыр өлелілер. Олар Саха фильм айымнетін бастынгар испехектері кәркелдер биттері орыннақ суол. Беги регионарга бастыка номер нетрабус. Ну чеки нет тохло бра. Россия кинет тохло Москва репите бу бахка се дюкуске бардин. Дюкуске корат он на Сахар Республика тади. Он там бюджетер на хата, он кил бюджеты тяжелый, он на ки би кинер бюджеттер тян юретен кар бюкет. Корон да, мол он на конечно он кинет тохло бра бухана гара кемечка проектер тло Сталинград, он куду кинер легенда 17 бя плегит. Было что бюджеттера олсулахан. Исюстен миллиондан уйха булдады. Бихи бюджет Цукра, конечно, истен 5 миллионов годин, ах, пут, примерно, да, но мана бюджетин вопрос потах булады. Именно кине тахама, мана токуйга келерехне, джонго джаяхана ден булады. Улонно кире бюттин, тохулхан кайи. Манеханы бу аспыт сыллаққа бүтін Россияға 31 стегудын ұйтылы бұд кинотавыр, кине фестивалігар кыйылағынан бол бұд Пугала ден кине режиссера Дмитрий Давыдов сүз бастын көрдірулеғ, айымнелағ өлелеғ Джон Ақсанығыр кирді. Амма кесіне мәрдегі осколатығар алын сүйек қылазу жұталын Дмитрий Давыдовы Россиядағы Blue Air Print ден онлайн тағары кескілі ғулелеғ Джон Ақсанығыр келдер бет. Фильм был снят в 2019 году. В прошлом году он был представлен на фестивалях, и у нас появился прокатчик, называется «Провзгляд». Надеемся, то, что благодаря вот нашему вот этому первому прорыву якутское кино в дальнейшем будет в российском прокате уже представлено на постоянной основе. Санатанеттеха пугала кине келер олуне ыйуан ақсыз күніттен бүтін Россия үрдінен прокатка тақсыға. Итені кине критиктері сабағылыларынан Саха сереттен тақсыбыт кинелер ақсанырыттан прокатка сама елбе қарчыны 16 миллион сол кобайы келлерен сөп. Онан Саха сереттен тақсыбыт кинелер сеті хилері 2-тіңінші сүйірбе салтымегінің көрдерулері чағылқай, еннеке дөттігір айымнелақ өле бұлана кен. Павел Никифоров, Илья Сыромятников, Саха телевидение. Саха уола дугуйдан Винокуров онна Англияттан салджара Никита Греция. Сахатынан өймекөнтен Лондонга танықтыра. Бұтуынан Саха телевидение ағыз керчіктеғ бери ғулла. Елизавета Васильева салгыр. Тымны полюға әмекі өнтен Англия тәбір сүрағар Лондонға дере аты мәністен. Бұ оғының нүкта ғайынға Дугуйдан Винокуров онына Никита Греция олыңы ұйға тұрынықтыра. Аяниттар соларығар түйер тәрі джин сақысылғыдын үлджер саналы ақтыр. Ара Ютуб канал арынар онно видео ұстан тағарыры бұланынылар. Англия ола Никита Греция ақсын ұйға сылғыны қабаран тымның ғытты білсе өмекі өнге кәлбіде. Есть якутские лошади. Они находятся в республике Саха. И говорят, что они зимой живут в дикости при минус 60, минус 70, а летом плюс 30.
человек, который эксперт в этой сфере, по лошадям, по конным путешествиям, это очень-очень серьезный человек, который все понимает. И он мне говорит, что, Никита, вот есть одна лошадь, одна порода лошади, да, на нашей планете, которая может пройти такой путь. Почему? Потому что другая лошадь зимой в Сибири не выдержит, она умрет. Саха көрдірі рейдінерін кампания бу аян туғынан туспа бері ұлла. Режиссер Радамир Томскай, он оператор Александр Слепцов өймі көңі, джекейден сылғы базыдығыр тиен неделі ұстата уалаттар аянға білімнерін ұғылылар. Кенлер қаяда технику ұйбат бейен ағыз крадысқы тиер тұғыттар тымны көлілі Англия уала саха атын аяғырын ағатарлы өренерін туғынан бері оңырдылар. Тағар жауынан штативын тоған қалар, начас. Один братан с рук, с плеча, батальон встал на бур. Вот этот турецкий дно лехало бур. Айлганы устата апыд, статичный планнер. Айм не лахо лебер тымны чипчалы гар баран, тымны условия камерден тайдюлы ирке хубылхан опыт Аллахам не хлабур. Эймекен Лондон қайысқанын аян тоқтыны учнай солтыта соқ, олаттарманлық 4 тараттағы 15 тыңчы километр солу, туор оқпыт туаден бейлерін тұргудан әрі көрір саналақтар. Джекай базыдыға тиеммет, үші байтық, онны бейтін ғылғыттар көрістілер, үші байтық бейтін онны олаттылар дейб, тұқа дейлергер, онны мақтанық мұбары онын ашыйын бағылайға онны Любаға, онны оланы кімеха. Ирина Христофоровна, онны Семен Львович Винокуровтарға, мен ұлыққан мақталбын теддемеді. Сақатынан Лондонға ден бері 91 күніттен панинделіктен жәпперге дере, кейхе 9 жастан Сақа телевидентігер көстуға. Елизавета Васильева, Георгий Григорьев, Сақа телевиденті, Джукускай. Бұ берені сібіліген бігі канал бұтығар болғойың, манан сонуны түміктөбін, чәген чәпдік болың ханыңызғы фирге көрсеу қадері.